B Timor-Leste, BTLP, asina kontratu ho kompañia Tansos kona-ba projetu konstrusaun sistema fornesimentu bee moos iha munisípiu Bobonaro. Serimónia asina kontratu ne'e rasik realiza iha salaun enkontru, edifísiu sentrál BTLP, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 19, fulan Juñu, tinan 2023. Prezidente BTLP, Carlos Peloi, esplika, asina kontratu ho kompañia Tansos ne'e atu halo servisu kanalizasaun bee moos ba kapitál postu Lolotoe, no projetu ida-ne'e ho durasaun fulan 6 tenke remata. Sisti ohin ita asina kontratu ida ho ita-nia parseiru lokál, kompañia naran Tansos, para bele komesa halo servisu kanalizasaun bee moos iha kapitál postu Lolotoe nian, iha suku Opa. Projetu ida-ne'e sei lori tempu 6 meses para remata. Entaun, depois de 6 meses, espera katak boot la via, para depois de 6 meses, tenke sira bele asesu bee iha área refere. Ba postu kapitál Lolotoe ne'e. Nune'e mós diretór kompañia Tansos, Agostinho dos Santos, promete sei finaliza projetu ne'e tuir kontratu ne'ebé iha. Hakarak atu implementa tuir prazu ne'ebé maka ohin hanesan prezidente BTL informa ona mai ami, no ami sei utiliza ami-nia kapasidade atu utiliza metodolojia servisu para aselera servisu ne'e tuir tempu kontratu ne'ebé maka prezidente BTL determina ona mai. Enkuantu xefe suku Bobonaro, Graciano Orlando Afonso, fó agradese ba kompañia Tansos ne'ebé mak manán projetu no sei halo kanalizasaun ba sistema bee moos no komunidade Lolotoe prontu koopera. Agradese ba kompañia ne'ebé mak husi Tansos ne'ebé mak agora liu daudaun. Ami prontu atu koopera ho sira. Ami laran autoridade lokál prontu koopera kona-ba kulturalmente ou sosiál ruma. Buat ne'ebé mak atu akontese lá. Biar katak se kompañia garantia katak fulan 6 hotu, ami mós esforsu an katak ami atu apoiu másimu hodi bele hotu iha fulan ne'ebé mak determina. Entretantu, orsamentu ba projetu refere hamutuk 162 mil e tal dólares amerikanu. Celestina Falo, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.